Archdiocese. Tataas na yata ito. Oo, tulay. Ang tulay, galing ka niya. Bridge. Bypass.